Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlar-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq yuifnyir deuq khawf nuisar hawluf laer dawqcawq puq ma. Aqdui dzawgeuf luf-eu garkawv-aq, tsaq-eu jeq-anr tsergeuf-awq. Maqngeur nar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr tser-awq laer dzawgeuf luf ma. Arlawq, teumirnae iqnan khawf Jarlif tiqdeuv gui-awr ghaq par yurgeuf kar-eu. Narhaq luf-eu gaq-euq yuifnyir yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiq ma. Heqbyaer yawhuiq 10 yawzaq 24, 25 mae. Arlawq, khoeruqtaf, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu nuima anr-awr yawmuiq jeq mrni aqcawq-anr sharnoeq-awr ghaq bif kar-eu. Tsawrhaq tiqbavnav deuq guiqlanq maqpar sharler-eu mae. Nawmaf khoerlof-aer taqjanr. Arnan khoernan keuvle-eu dawqpae paelar-euq nga laer nawmaf siqnya-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan Jarlif-eu shar haw ngae, arlawq, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yawmuiq jeq mr-eu garkawv maeqtaq gar yamawr nga. Aqdui daefzir lafkhoer yawmuiq jeq mr-eu laer aer-eu-aq, maeqboeq ngaeqnya nae ngeur ni mr-eu maqawq nya. Arlawq, tsawrhaqzaq daefzir lafkhoer-aq, yawdoer mr-aq yawr awq-a. Arlawq, nymr tiq nymr khawfni tsov-aq yawr shaq-a, daeqpyav-eu yawr awq-a. Arlawq, aqjeq khawf ngeur mae, mr ngae mrmuiq-eu yawshaq mae. Aerkhawf lavpyav-aq yawr awq mae. Arlawq, khoerlof durni aqdui-euq daefzir lafkhoer jir muiq-eu mq-anr tsergeuf gharduq, tsaq-eu mq-anr tsergeuf gharduq Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Aqmeq. Iqnan Jarlif-eu shar haw ngae, uqduq tanqnymr-anr guiqlanq sharler-eu garkawv boftaq gar yamawr nga. Tsawrhaq tiqdeuq nav guiqlanq maqpar sharler-a jeq, khoerlof-aer taqjanr jeq, arnan khoer paelar-euq baqdanae, aerkeuv mawf-aq, Yeqsur Kali zafle-eu paelar-euq baqdanae, guiqlanq sharler-eu lafkhoer cawqcawq cawq-aer tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq laer aertaq-euq mae. Arlawq, teumirnae iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf ghawqmya pyawq-anr nae hawghae-aer nae dzawgeuf ngae, ghawqmya pyawq-anr hawghae-aer nae aqduimaf yawdaef daefluf ngae, arlawq, ghawqmya jeq ghawqmya pyawq-anr mawrlar-eu mae. Arlawq, aerlof-aer Jarlif boftaq lof-aer tiqdeuq nav guiqlanq maqsharler-a. Arlawq, aqjeq mirnae Facebook, internet javlar-euq mae. Internet-anr bae guiqlanq dawqmaeq-eu ghawqmyani jav-eu mae. Guiqlanq dawq internet-anr narhaq-awq ghaq, uqduq tanqnymr mae maqle khawf yagaq-eu, uqduq tanqnymr maqle khawf narhaq narhaq jawr ma laer aer-eu mae. Arlawq, muiqtaef-a, heudeuq jir muiqtaef-a. Awr, uqduq tanqnymr taef-aer Miqyaer jawr maqnga, irkanr khawf Miqyaer jawr mae. Irkanr shar-awq ghaq taef-a. Awr, muiqtaef-a teu jir. Muiq khawf maqbyan-a, nyir deuq maqdur ler-a. Uqduq tanqnymr-anr le-awr nae Kalizaq deuq naeq-aer, Miqyaer-euq zaqdeuq naeq-aer uiqle-awr dawqcar car car-aer, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, guiqlanq dawq narhaq-eu hawr-eu, irkanr jawr, internet-anr nae guiqlanq dawqmaeq-eu narhaq-eu, irkanr jawr nae guiqlanq shar-eu, maqdur ler-a lawq. Muiq nmr muiq taef-a lawq, maqdur ler-a. Beugar duidui-eu mae lawq, yawbeuq gar lawq. Uqshoe gui ghae-euq Jarlif heu canr ma-eu Jarlif-aq, tsawrhaq tiqdeuq nav nae janrdov taq-euq zanr bae taqyanr pawr laer aertaq. Tsawrhaq tiqdeuq nav nae aertaq-euq zanr, uiqler uiqler-aer guiqlanq shar-eu teu taqyanr pawr laer aertaq. Aerkeuv mawf-eu-aq, guiqlanq sharler-awq laer mawf-eu mae lawq. Aqmeq. Guiqlanq sharler gar ghaq biftaq-euq mae lawq, ma-eu Jarlif lafkhoer jir. Aqkaq Jarlif-aq, tsawrhaq tiqdeuq nav guiqlanq maqpar sharler-a laer aertaq nga lawq. Khoerlof taqjanr laer aertaq nga lawq. Teumirnae, aqyuif nyir deuq-anr, Jarlif-eu kawv-anr tafler-awr nae, yawnymr nymr-aer garkawv tiqkawv jamaeq mawf mya lawq. Guiqlanq sharler-eu loq mae laq, maqloq-a laq? Guiqlanq sharler-eu muiqdzaeq mae laq, maqmuiqdzaeq-a laq? Aqgeu muiqdzaeq la laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, yawjeq maeqjeq tiq mq janaeq mawf nya lawq. Arhu ba, mawqcawq yawghoer smr ghaq jawr nga jeq lawq. Mawqcawq yawghoer smr ghaq jawr mae jeq. Heu smr ghaq arcaev ghoe-a jeq lawq. Tiqnan tiq yaq keuvlar ngae, aqyawf mawqcawq yawghoer tiq ghaq miqzaq sheuq-eu nae oerbar mae jeq. Oerbar baqdanae aqyawf yawghoer heu nyiq ghaq-anr bae, ngar oerbar ghaq caw bif le de, ngar oerbar gar oe de laer kur ghae mae jeq lawq. Kur ghae ngaejawr-aq, tiq ghaq nga taq laer ngeur nar, Awq, ngar nawq-anr gaqdui dui ma, ngar nawq-anr ghoe duidui ma, nuima keuv duidui ma. Ngar maqoe khawfni, iqtaeq naeq-aer nae haw haw-aer nawq-anr ghaq bifluf ma de, nawr jawrpaw jawrluf ma de, nawq-anr ghaq caw bifluf ma de laer aer mae jeq arlawq, tiq ghaq arlawq. Khoerngae povjawr-aq, nyiq ghaq tiq ghaq jov janr nga laer ngeur nar, heughaq nga taq ngeur nar, aqyawf ghawrmawr irkeuv-awr nae, aqyawf-euq cawq oerbar gar aryaev bif-ir, lafshawq bif-ir, aqyawf-euq cawq naeq-aer arbar taeq laer, iqtaeq naeq-anr uvdav laer arlawq, heulof-aer janr mae jeq arlawq, irkeuv nae ghaq caw bif-ir mae jeq arlawq. Tormar-iq, aqyawf mawqcawq yawghoer heu nyiq ghaq Tiq ghaq garmanr jawr nae ghaq bif-euq, tiq ghaq irkeuv nae ghaq bif-euq, aqgeu muiqdzaeq nya nyir deuq. Iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr-anr guiqlanq sharler hawr-eu, maqsharler-eu laer aer-aq, heulof-aer beugar-eu mae. Heulof-aer beugar-eu mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer caergeuf paq-aer heulof jav-eu mae. Aqgeu hmq caer nmr, Miqyaer nuima tsaq-eu hmq caer laf, yawqha nuima tsaq-eu hmq caer laf, Miqyaer nuima tsaq-eu hmq-anr, tsaq-eu hmq-anr caergeuf-awq laer, iqnan muiq-eu aryaq lafkhoer gaq-eu aqyuif nyir deuq naeq-aer heulof-aer ghaq yurgeuf lafkhoer cawqcawq ma. Yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.